Sebelum masuk Ramadan, pas akhir Sya'ban, beliau naik di atas mimbar membaca khutbah. Ayyuhan nas, saudara-saudara, qad adhallakum syahrun azim. Sungguhnya sebentar lagi akan menaungi kepada kamu semua bulan yang sangat besar. Syahrun mubarak, bulan yang penuh tiap detik-detiknya itu Allah menurunkan kebaikan. Fihi Lailatul Qadar, di dalamnya Lailatul Qadar khairun min alfi syahr. Lebih baik daripada ibadah 1000 bulan. Di dalam Ramadan itu pabila sebulanan. Nah, ulama itu ada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبهم في الدارين، آمين. ما يطلب في شعبان المعظم. Bermula kata-kata yang akan datang ini membicarakan sesuatu yang diperintah kalau kita berada di dalam bulan Sya'ban yang sangat dibesarkan. I'lam, wahai penuntut ilmu, ketahui olehmu, anna Sya'ban al-mukarram minal ashhuril mu'azzamah, bahwa bulan Sya'ban yang dimuliakan itu termasuk segala bulan yang dibesarkan. Wa huwa syahrun, itu adalah satu bulan, barakatuhu masyhuratun, berkatnya, kebaikan dari Allah itu masyhur, wa khairatuhu maghfuratun, kebaikannya itu adalah sempurna, wa taubatu fihi min a'zamil ghanaimis salihah. Bermula membaca taubat istighfar di dalam Sya'ban ini sebesar-besar keuntungan yang sangat baik. Wa ta'atu fihi min akbaril matajir rabihah. Bermula ibadah di dalam bulan Sya'ban ini sebesar-besar dagangan yang menguntungkan. Ja'alahu Allahu ta'ala midmaraz zaman wa dhamina fihi lit-taibin al-aman. Man awwada nafsahu fihi bil ijtihad faza fi Ramadan bi husnil i'tiyad. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjamin di dalam bulan Sya'ban bagi orang yang bertaubat akan mendapat keamanan. Barang siapa membiasakan dirinya di dalam bulan Sya'ban dengan bersungguh-sungguh ibadah, niscaya ia mendapat kebahagiaan dalam bulan Ramadan itu karena sudah terbiasa beribadat. Wa huwa, dan itu Sya'ban, syahrun Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sya'ban itu bulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sebagaimana disebutkan dalam hadisnya, wa Sya'banu syahri, wa syaqqa fihi al-qamar li Rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Bulan dibelah dua di dalam bulan Sya'ban untuk menyatakan kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa huwa syahrus salati ala nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sya'ban ini adalah bulan pasaran membaca salawat atas Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fa aktsiru minas salati alaihi ayyuhal ikhwan fi kullil azman, khususan fi syahri nabiyyikum Sya'ban. Hai saudaraku seagama, banyak-banyaklah kamu membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap masa, istimewa di dalam bulan Nabi kamu, yaitu Sya'ban ini. Wa fi lailati nisfihi tuqsamu ajalul ibad wa yuhkamu fiha bil qurbi wal bi'ad. Di dalam malam tanggal 15-nya Sya'ban, di situlah ajal-ajal makhluk ditetapkan, ditentukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umur. Dan di malam nisfu itu juga diputuskan Allah Ta'ala manusia-manusia atau jin yang dihampirkan kepada Allah di tahun itu. Si anu, si anu bakal jadi muqarrabin. Ada orang yang diputuskan malam itu juga muba'adin, orang yang jauh dari rahmat Allah. Ringkasnya, malam nisfu Sya'ban malam penentuan kita. Untung atau ruginya, dunia atau akhirat, adalah tulisannya malam itu. Oleh sebab itu, kita sebelum datang malam itu banyak taubat dan istighfar, banyak bersedekah, banyak membaca salawat, minta ampun kepada ibu bapak, ziarah kepada aulia, kemudian selalu kita itu akhir daripada hari 14, sesudah asar mahadang maghrib, di situ banyak kita tawassul, istighfar, minta rahmat kepada Allah Ta'ala, kemudian sumbahyang maghrib berjamaah, kemudian membaca Yasin tiga kali bulik dengan doanya yang sebagaimana biasa, niat masing-masing sebagaimana diatur. Sesudah itu kita mengerjakan salat Isya berjamaah, kemudian lalu mengerjakan akan salat tasbih dengan doanya. Kemudian kalau bisa lagi kita itu menambah amal-amal yang lain yang baik-baik. Doa seperti membaca Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Diperbanyaklah membaca doa itu. Pertama, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kemudian, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid din wad dunya wal akhirah. Ada lagi guruku tambahi jar sidin, jangan sarongan aja berdoa. Sesudah Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid din wad dunya wal akhirah wa fil ahli wal jasad wal mali wal walad wal muslimin. Karena apabila dibuat muslimin di sana banyak aulia. Dengan adanya nama-nama orang aulia, maka kata kita itu, doa kita itu makbul. Karena dibawa nama orang yang dekat sama Allah. Jadi, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid dini wad dunya wal akhirah wa fil ahli wal jasad wal mali wal walad wal muslimin. Itu tambahannya ada lima kalimat. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid dini wad dunya wal akhirah wa fil ahli wal jasad wal mali wal walad wal muslimin. Lima kalimat tambahi. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid dini wad dunya wal akhirah wa fil ahli wal jasad wal mali wal walad wal muslimin. Dibacalah sakabisa kita, sakakawa kita. Kemudian baca lagi akan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, yaitu 2375. 2375. 2375. 2375. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahyal layaliyal khamsa wajabat lahul jannah." Barang siapa menghidupi malam yang lima, niscaya sabit baginya surga, yakni bighairi hisab. Orang yang menghidupi akan malam yang lima ini masuk surga tidak dihisab. Pecah dari kuburnya, disediakan pakaian tunggangan buraq daripada jannah, surga, dia berpakaian, naik di atas buraq, terbang buraqnya, langsung masuk surga. Amalannya waktu di dunia menghidupi malam yang lima ini. Pertama, malam tarwiyah, 8 Dzulhijjah. Dua, malam Arafah, malam 9 Dzulhijjah. Tiga, malam hari raya kurban. Empat, malam hari raya fitrah. Lima, malam nisfu Sya'ban. Itu siapa menghidupi. Nah, nang bakal kita datangi ini dekat adalah malam nisfu Sya'ban. Kalau malam hari raya, lawas lagi. Dan arti menghidupi malam ini, kalau bisa semalaman suntuk baibadah aja, kada bagaguringan. Apakah ibadahnya, tafakur kah, nazar kah, mutalaah kah? Pokoknya jangan bagaguringan malam itu. Dari maghrib sampai subuh baamal aja. Itu tah. Kada batahaan lagi pang mun semalaman itu. Barang siapa balum pernah maamalakan seumur hidupnya semalaman suntuk baibadat nang kada bagaguringan, handaklah malam nisfu Sya'ban ini seumur hidup sakali barang nang semalaman bujur-bujur kada bagaguringan. Bulih aja sambil nginum kupi kalau pina mengantuk. Oh, itu. Ada lagi, kalau kada bisa semalaman, setengah malam. Satangah malam, hitungannya 6 jam beribadah. Kalau kada bisa jua, maka sasala maghrib dan isya, kemudian isyanya berjamaah, subuhnya berjamaah. Kalau kada bisa jua, maghrib lawan isyanya berjamaah, berniat di hati handak bangun subuh berjamaah, ditulis menghidupi jua malam itu, walaupun subuhnya jam 9. Niatnya sudah ada. Itu minimal sudah. Kalau kada sampat nitu maghrib sampai ke isya, berniat kada pulang handak sumbahyang subuh berjamaah, lepas menghidupi, itu ngarannya mamatii. Nah, itu suka pilih. Kita dulu disuruh guru semunyaan kaul itu dipakai. Jadi nang sala maghrib lawan isya aja berniat subuh, sudah. Nang sala maghrib sampai isya, itu subuh berjamaah, sudah. Nang setengah malam 6 jam, sudah. Semalaman suntuk pun sudah. Jadi jar guru, pabila nyawa bisa maamalakan itu, kena lamun malajari anak bini, nyawa kada badosa, kada termasuk lima taqulun ma la taf'alun. Sudah nyawa manggawinya. Niatnya sama paham aja barataan sudah, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, itu aja sudah. Artinya niatnya, ikhlasnya itu wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, habis saja sudah. Kita fanaakan semunyaan gerak dan diam ibadah itu adalah af'al Allah Ta'ala, itu mesti sudah wajib ikhlas, munnya kada ikhlas, kada ada kisah. Nang itu ruhnya, ruhnya seluruh ibadat. Jangan kita bicarakan ini kan ibadahnya, tapi ruhnya itu harus tahu ikhlas lillahi ta'ala. Jangan handak itu dan ini, handak surga kada, takut neraka kada, handak sugih kada, handak jadi wali kada, handak bakaramat kada, kasyaf kada, nah itu kada. Pokoknya karena mangarjaakan suruhnya Allah. Allah menyuruh, Nabi menyampaiakan, ayu ai. Sudah nang ngaran artinya hamba pang. Ayu aja, sami'na wa ata'na aja sudah. Sambil maingatakan perbuatan Tuhan waktu baibadah nitu pulang. Artinya lamun aku kada kawa badaya upaya jua, mintu. Itu nang penting. Walau ibadahnya semalaman jua, asal ikhlasnya nang penting. Walau semalaman baibadah, asal ikhlas. Nang penting untuk menyambutnya ini dulu bersuci-suci, bersih-bersih. Orang yang tidak dapat tulisan keberuntungan, bahkan setahunan yang akan datang, orang itu di dalam kesengsaraan, kebinasaan, kecelakaan terus, adalah pertama orang yang menjadi dukun, bersahabat hantu. Dua, tukang seher. Tiga, orang yang selalu ada bisi musuh, berbantah-bantahan sesama Islam. Ini hendaknya kita selesaikan. Yang dukun, nang bersahabat hantu, kandias sebagainya, ampihan jua. Jangan lagi bersahabat nitu. Bamuakal-muakal jin tu kada usah lagi, ampihan juaan. Juaan sudah ampih, ampih. Saumuran kada handak lagi, bukan malam itu aja ampih, kena babulik pulang. Nang basahabat sakalian geruntung waluh, geruntung manau, kada jua lagi, ampih. Tukang seher, sunglap, parang maya, pulung bubuk, ilmu hitam, samunyaan itu kada dapat. Jua, tajua sampai ka mati kada handak lagi. Kalau masih aja lagi batumbang tumbalik baibadat malam itu, tetap tulisannya samunyaan kajahatan aja. Umurnya kada babarkat, rezekinya dikurangi, matinya kada bagus, binasa saling lancakan. Satahunan itu kadada nang bagusnya, sangsara aja satahunan. Gara-gara sebelum nisfu balum berbersih lagi daripada nang kada baik ini. Pertama dukun, kedua tukang seher, keempat, ketiga orang yang bermusuh-musuhan sesama Islam. Hati-hati jangan bamusuhan sama Islam. Lain partai silahkan, jangan bakalahian. Batiga badangsanak, ada partai NO, eh kada partai lagi lah NO lah. Ada partai Golkar, ada sikung P3, ada sikung PDI, batiga dangsanak kada basapaan. Gara-gara partai balainan. Jangan sampai ada permusuhan sesama Islam. Silahkan partai memilih apa nang dikahandakinya. Terserah inya. Jangan ada bamusuhan. Setelah ingatakan. Yang keempat, orang yang minum minuman keras, orang nang teler-teleran, sebelum nisfu bataubat, saumuran kada handak lagi mambuliki minuman keras. Nomor lima, orang yang durhaka kepada ibu bapak, yaitu menyakiti hati beliau atau menyakiti badan beliau atau kedua-duanya. Arti durhaka tu menyakiti hati atau badan ibu bapak. Jadi handaknya kita selalu minta ampun sebanyak-banyaknya lawan ibu bapak. Kalau kita ini pernah menyakiti hati sidin, menyakiti badan sidin, lamun sudah mati pang, ziarah ka kuburnya, basadakah kita duit ka makanan ka pakaian kah, pahalanya gasan arwah bapa, arwah mama. Nah itu tah, supaya kita jangan ada urusan lagi. Lamun tidak, malam itu bangkak burit, bangkak butuh baibadat kada diterima jua. Sebab papantangnya balum dihilangakan. Nomor enam, itu orang-orang musyrik. Ini orang musyrik, orang kafir. Nomor tujuh, wa qatilu nafsin, orang yang membunuh akan diri, membunuh anak nang dalam parut kah. Wa qati'u rahim, nomor delapan, orang yang memutuskan kulawarganya. Nomor sembilan, musbilul izar, orang yang sombong dengan pakaiannya, seperti memanjangakan tapihnya, bapadah unda sugih. Nomor 10, orang yang aduasah, anjur atar, adu domba. Nomor 11, wa musawwir, tukang pahat atau tukang ulah apa tuh? Patung. Nomor 12, orang yang mudribun fit tijarah. Itu orang yang culas, tidak jujur di dalam perniagaannya. Dagangannya badusta, nyalahi janji, mengurangi takaran, timbangan, ukuran itu. Nomor 12, 13, wa mubtadi'un, orang yang bid'ah, bid'ah dalalah. Nomor 13, wa rafidiyun fi qalbihi syahna lis sahabah. Orang-orang yang selalu ada hatinya marah dengan satu daripada sahabat, apalagi dua tiga ikung sahabat dimarahinya. Sebelum itu harus taubat sampai hari kiamat, kada handak lagi membuliki kesalahan yang disebutkan beberapa hadis ini tadi. Nah, kemudian baru bersiap-siap handak menyambut malam itu dengan mengingat-ingatakan amalan-amalan tadi. Lamun amalannya aja diingatakan, papantangnya ni balum dihilangakan, nah, rugi jua. Itulah sebabnya kita berdoa kada diterima malam itu, minta panjang umur sakalinya handap, minta rezeki luas sakalinya terjual rumah. Sabab di antara ini nang tadi nang 12 ada di hadisnya disebutakan di kitab ini tadi, kita masih kada dibersihkan lagi. Lah, nah itu. Harus ingat. Nah, hanyar handak baibadah magrib sampai ka isya, hanyar handak sumbahyang napa? Tasbih, hanyar la ilaha illa anta subhanaka zalimin, hanyar Allahumma innaka afuwun karim, afuwun karim, as'aluka al-afwa wal afiyah, mu'tadil fil ahli wal jasad wal mali wal walad wal muslimin itu tadi. Hanyar bapikir handak manambahi nang lain, hanyar basumbahyang subuh bajamaah pulang. Lamun itunya aja samalaman tuung, tapi masih aja lagi badukun masih, jadi tukang seher masih, bakalahi masih aja ada bisi lagi bapaut. Nah, ini musyahin itu artinya urang nang bamusuh-musuhan. Ada nang bamusuh lawan bini. Tajuaan sudah, jangan bakalahi lawan bini lagi. Bararamian aja lawan bini, bagagawilan sudah. Itu aja. Bakakulaian, kada usah nang pina nang manangis nang bini. Gara-gara nang laki ni jua katuju maulu-ulu ka Banjarbaru kah saban malam. Iih, membawa pulang misalnya bini-bini nih, pegawai misalnya. Jadi nang bini ni hamuk, kada usah baulah macam-macam, jangan baulah masalah di rumah tangga, muha ai. Nggih, baakuran aja lawan bini, sudah bakulai-kulaian aja, baramian aja, kulai-kulai buat, ujar urang bahari. Urang bahari itu. Nyatakan lawan dangsanak, lawan jiran, lawan kulawarga, lawan kawan, lawan urang nang kada patuh, jangan jua bakalahian. Sudah, kita bukan hanya malam nisfu aja, mulai parak nisfu sampai hari kiamat kada handak lagi. Nah, lamun samunyaan kita ni sadar, dapat taufik hidayah, kita saumuran kada tamasuk urang nang mangacau lagi. Mbah, kita hidup kada bisi musuh lagi, badagang kita dipercaya urang, sabab kada bisa mangurangi, kada bisa mahurupakan intan nang asli dengan nang palsu. Dangar jua kan bubuhan dagang-dagang intan, nang bubuhan mangempet-ngempet haja kada umpat pulang. Nang rajin manyakiti hati kuitan. Nah, nang di tangah hati kuitan jangan tinggi malam naik nyawa. Masuk angin macam-macam. Lalu pina kena umpat bamacam-macaman, masih aja lagi. Tajual sudah. Ampih, cium tangan mama, minta ampun, bujur-bujur batobat, kada handak lagi ulun nang artinya bagadang nitu tadi. Kada handak lagi. Nah, nang rajin bateler-teleran mintu jua. Hawas di Sakumpul ini, apalagi urang nang bahijrah kamari dari kampungnya masing-masing kamari, pabila ada anak nyawa nang masih baminuman karas nitu, unda doakan mudahan ampih. Wan, ancamannya teh bagus banar, doakan mudahan ampih. Nah. Sudah. Nah, urang tuha pang pulang, mun sudah tahu ja anak unda, apabila inya badosa lawan unda kada diampuni, kasian inya, tamasuk urang rugi satahunan, diampuni aja biar inya kada minta ampun. Kita buka tangan 100%. Ya Allah, ya Tuhanku, semuaan anak ulun, ulun ampuni kasalahannya, ulun maapi. Ya Allah, inya kada minta ampun, ya Allah. Karena ulun ingat pian basifat pamaaf, pangampun. Jadi ulun manurut pian, ya Allah. Sudah mintu anaknya minta ampun, kuitannya pulang sabalum minta ampun sudah mambari ampun. Hah? Banyak-banyak basadakah sabaluman nisfu Sa'ban, mulai ari ini, malam ini, banyak-banyak basadakah, terutama basadakah lawan bini kita, lawan anak kita, lawan kulawarga kita. Kada gampangan, pahalanya tu lebih besar kita basadakah kepada urang di rumah kita. Hah? Daripada urang di luar rumah. Lebih besar daripada kula kita, daripada urang lain. Apalagi urang di rumah kita, urang keluarga kita, urang saleh, maginnya pahalanya lebih besar. Langsung Allah Ta'ala yang menerimanya. Nah, apalagi waliullah Ta'ala. Nah, itu dibabanyaki, sebab as-sadaqah tutfi'u ghadabar Rabb. Kalau kita bersedekah, Allah Ta'ala ampih marah. Apabila sidin kada marah, diampuni sidin dosa kita semuanya, ditulis sidin nang bagus semuanya. On, akhir tahun kelihatan tulisan kita bagus. Ha, duit datangan, kawa nukar nang 200 juta, nang 50 juta, pendeknya duit, nah, ini doa nang ditulis itu tadi. Karena kabul doa nang malam nisfu dahulu tadi, karena sudah selesai nang macam-macam ini tadi. Ini nang apa, ya Allah? Tahu lagi ya. Nang aturan handak mati sudah masuk rumah sakit bilang handak 15 kali, aturan itu ini koma macam-macam, harau gagah aja pulang, kabul doa nisfu tadi. Tahukah panjang umur dalam taat ibadat? Nah, ini kita gairnya ini. Rumah tangga akur, kenapa? Kabul doanya itu. Lantaran sudah bersih. Bedagang nah bujur-bujur. Nah, minuman jangan, mun di sini kada pang kalau nang minum keras lah urang. Cuma nang tadi nah mungkin on ibu bapak, mungkin badagang kada bujur, mungkin mangupat orang. Nah, itu namam aduasa. Aduasa. Mungkin lawan kula pernah jua bakakalahi. Nah, mungkin lawan orang Islam pernah jua bamusuhan. Mungkin pernah jua membunuh orang. Atawa mungkin bisa memarahi sahabat Nabi. Atawa badukun, baseher. Nah, itu. Itu dijaga. Kira-kira sedang aja kalau itu dulu sangu nih untuk nang cagar malam nisfu Sya'ban tadi. Kemudian sesudah nisfu Sya'ban, kita akan mendapati bulan yang sangat mulia, bulan kita, yaitu Ramadan. Bagaimana disebutkan oleh Rasulullah SAW, Ramadan syahru ummati. Ramadan itu memang bulan gasan umat, gasan kita, kita ampunnya. Nah, kada gampangan lamun sudah git kita jua ampunnya, ayo isii, ambil nang kabaikan di dalamnya git saurang. Model kaya bini, ka bini saurang, ayo cium, paluk, hantup, rujuk, ayo situ tikin. Atau ambah sudah saurang ampunnya, Ramadan syahru ummati. Ramadan tu bulan umatku, kita ampunnya. Habis ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum masuk Ramadan, pas akhir Sya'ban, beliau naik di atas mimbar membaca khutbah. Ayyuhan nas, saudara-saudara, qad adhallakum syahrun azim. Sungguhnya sebentar lagi akan menaungi kepada kamu semua bulan yang sangat besar. Syahrun mubarak, bulan yang penuh tiap detik-detiknya itu Allah menurunkan kebaikan. Fihi Lailatul Qadar, di dalamnya Lailatul Qadar khairun min alfi syahr. Lebih baik daripada ibadah 1000 bulan. Di dalam Ramadan itu pabila sebulanan. Nah, ulama itu ada nang tanggal 1 Ramadan melihat Jibril turun lawan malaikat. Ada nang rahatan inya tarawih melihat Jibril turun, lalu inya membulik-buliki Lailatul Qadar, tanazzalul malaikatu warruh. Inya melihat tak melihat turun. Jadi kada tentu nang di pahabisan 21, 23, 25, 27, 29 tu belum tentu. Jadi mulai awal Ramadan sudah itu kada tentu di mana. Nah, ini sudah di dalam kitab Risalah Nuruniyah semalam disebutkan kenapa jadi akhfa Lailatul Qadar fi Ramadan au fi sanah, supaya kita ijtihad terus mahadangnya itu setiap. Itu ada semalam yang kenapa jadi diikhfakan, disamarakan Lailatul Qadar di dalam bulan Ramadan menurut nang di dalam kaul bulan Ramadan supaya sebulanan tu kita menjaga. Kenapa wali-wali jadi disembunyikan di golongan orang Islam? Supaya kita sama hormat menghormat kepada orang bersyahadat. Apabila orang mengucap dua kalimat syahadat, kita hormat. Bini kita mengucap dua kalimat syahadat, kita hormat. Si bini menghormat laki karena laki ini syahadat jua. Si anak menghormat uma bapanya karena uma bapanya bersyahadat. Si uma bapa menghormat pulang lawan anak karena juga bersyahadat. Apakah rumah tangga itu kacau? Tidak, asal ingat. Kalau nang gegilaannya ini nang sulit diobati kada ingat. Urang kada ingat tu gilaan kada? Ini pandang syahadatnya dong. Nah, itu nang jadi diikhfakan wali-wali itu fil muslimin, wa akhfa awliya'ahu fil muslimin. Ya kalau lah, supaya likai yu'azzimu wahidun wahidan ba'duhum ba'dan wa yahtarimu ba'duhum ba'dan wa yuhsinudz dzan ba'duhum li ba'din. Itu semuanyaan itu tadi sudah di dalam Risalah Nuraniyah, manakah kitabnya ini? Di manakah andaknya? Salahnya. Ya kada dibaca lagi jadi jarang terungkai. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan akan puasa di bulan Ramadan itu fardu, dan ibadah tarawih pada waktu malamnya itu sunat. Siapa mengerja ibadah sesuatu kebaikan, artinya siapa mengerjakan ibadah sunat di dalam bulan Ramadan, adalah ia pahala diberi sama lawan pahala kewajiban di bulan lain. Siapa mengerja kewajiban bulan Ramadan, sama lawan mengerjakan kewajiban di bulan lain 70 kali. Jadi, kita baca huruf Fatihah dalam sembahyang wajib di bulan Ramadan, itu gandanya itu sama dengan 70 huruf kita baca. Pokoknya seluruh kebaikan di bulan Ramadan apabila nang wajib digandakan 70 ganda. Nang sunat digandakan seperti nang wajib. Ini bulan kita bujur-bujur. Nah, jadi kalau orang sudah mengerti itu, cukup aja bacari dunia 11 bulan buntung ai. Dari Syawal kita bacari sampai ke Sya'ban. Ramadan jangan lagi bacari, badagang, bausaha, jangan. Kita ibadah aja samunyaannya, menyukuri, mamakan nang dicari 11 bulan. 11 bulan bacari, sabulan dimakan, balabihan aja. Cuma kita ini itu pang karena jahil, lawan nafsu itu tadi kada kawa diatasi, malah bulan Ramadan bahimat badagang. Nih, ini sengaja kita sampaiakan supaya kita tahu. Terserah handak mengerjakan atau kada, terserah, tapi kita mesti menyampaikan. Kita tidak takut menyampaikan ini. Menyampaiakan aja siapa takut, model tukang pos maanjurakan surat, isi surat ini biasanya orang bakalahian, nyasal nyampaiakan aja, nang bakalahi kan orang. Nyampaiakan aja. Coba pikir, kita umur sudah tuha, dunia sudah tuha. Ya kalo, fitnah sudah banyak, peperangan terus-terusan. Ya kalo, riba saling banyakan, perbuatan macam-macam sudah kada kawa dibaca lagi. Hah? Tinggal lagi kita ini apakah kawa mengurangi mengerja dunia sebulan di dalam setahun? 11 bulan kita bausaha badagang. Stop sebulan itu dulu. Spesial mamakan, mamakai nang digawi 11 bulan. Khusus ibadah aja, baca Quran kah, nuntut ilmu kah, tafakkur kah, nadhar kah, muraqabah kah, musyahadah kah. Ya kah? Guring-guring jua, tapi niatnya guring. Ha, guring pertama disuruh Tuhan jua guring. Nang kedua supaya nampak ayat Tuhan. Sebab guring tu ayat Tuhan jua, min ayatihi manamukum. Manamukum. Handak merasai tajalli mumit. Kita kalau guring Tuhan tajalli mumit. Iya, nang jadi kita tu kaya mati. Pak bangun tajalli muhyi. Jadi handak mumit tarasai, muhyi tarasai. Ini nang ikam nang kaya ini, nang karewet-karewet ni tajalli muhyi. Ikam kada merasa, ya kada ta'alluq muhyi kepada kita, kita kada bakal hidup. Karena ditaklukinya oleh muhyi, bukan hayat. Muhyi, bukan hayat. Zatnya itu nah, mentakluki dengan hayatnya, lalu kita ini hidup. Matinya hidup kita ini mazhar aja bagi hidup Tuhan. Karena ditakluki oleh zatul hayy itu tadi. Nang merasa ya arif billah, nang kada merasa kira-kira arif sepupu dulah. Inilah, mudah-mudahan. Tadahulu pondokan, maamalakan pondokan setahunan kada bacari inya. Ibadat aja ya kalo, sampai habib-habib nang datang di Hadramaut, sidin itu datang kamari, bingung ujar sidin, urang sini qanaah banar hidup. Unda lihat majelis ini siang malam banyak urangnya, kada terlihat bacari, pabila inya bacari. Nang kaitu kah jaku, memang nang kaitu urang sini, tetapi bacari pondokannya. Pondokannya. Mbahnya mau pang urang Nagara mahambarakan wadinya. Wadi tahu wadi pija. Bujur ya, mun melihat pondokan ini, nitu-nitu jua urang datangan ya kalo, nang ribu-ribu itu kan Darussalam kemari mengaji siang malam ya kalo, nang menyambut Habib di sini ya kalo, Habib turun, Habib naik, urang bacari jua, ada nang kada sampat pesanan Habib, urang kampung, pondokan ya Allah diberaknya sidin. Dihadanginya terus. Karena apa? Dunia kadada di hatinya, pondokan. Kita karena dunia sudah mulai abah kita, kai kita dunia, sampai ke kitanya, itulah menjadi kita tu jauh daripada orang soleh. Ringkasnya, selama dunia ada di hati kita, kita itu dijauhkan Allah daripada rahmatnya. Di antara rahmat Allah yaitu orang soleh. Orang soleh itu rahmat Allah. Kalau kita dunia ada di hati, dijauhkan daripada orang soleh. Merasa rasa kada wani lah, rasa supan, rasa kotor, rasa rigat. Pokoknya kita itu segan lah bertemu mereka, segan mendekati mereka. Kita sendiri sudah merasa handak bajauh tu, asa kada nyaman. Mun mereka itu memaraki kita, asa kepanasan tu pang. Bapikir handak bajauh aja, satumat aja. Bingung urang jauh-jauh nitu datang, uma artinya, nang kaya ini pabila inya bacari, urang memang urang ini kasancariannya. Nang bujur-bujur tawakal bujur-bujurnya nana. pondokannya. Nang kampungnya ada jua. Kada gampangan pondokan tu sampai maanjurakan ka lapangan terbang, pondokan jua nang hibak. Pabila pondokan tu nukar motor ka lapangan situ, begeteng kanang. Bingung. Tahu lagi ya. Oh, tentara apel melihat motor kita datang, situ sini dibebasakannya, bubarkannya apel. Cobaan, ya kanya kalau dibubarkannya kaya apa kah saka, nang nyata kada bubar ai. Nang nyata kada. Napa dapat serangannya ni? Bubuhan baah-baah sekumpul ni datang. Masya Allah. Kalau tamu telah naik ke rumah kita, lalu turun, Allah Ta'ala baimbai. Begitu inya keluar dari rumah, Allah Ta'ala itu menyatakan bahwasanya urang sarumahan itu kada badosa lagi sarumahan. Nah, mintu. Kalau tamu itu naik sebelah batis saja naik ke rumah kita, Tuhan menulis kita cagarnya sugih. Ini tamu nang kada dikiau-kiau nih. Amun dikiau tu ngarannya baulah-ulah, diakalani. Ini kada, nang kada dikiau-kiau, tak inya handak datang, nah iya tah. Nitu rezeki cagarnya sugih, cagarnya, cagarnya. Kadanya nang situ sini pang. Pabilanya bulik, nah tak bersih sarumahan. Bagawi pulang dosa, datang pulang tamu, habis pulang. Tapi lamun rumahnya memang panasan, diundang tamu tanaik ke rumah, ya tetamunya baalasan kada kawa. Ah, ini mun dasar panasan tah rumah tu tah. Mun dasar dinginan ikam, diusir tah, wani menunggui batatangah hari. Unda dalas mati di sia, ujar. Nah, itu teh sedikit aku memadahkan, apakah bangunan rumah kita itu duit panas, ataukah duit dingin, ataukah duit seperti es? Dingin banar. Itunya, situ hati orang lalu kan kadang-kadang mintu teh. Ya Allah lah. Kita aja di rumah kadang-kadang nyaman di dapur daripada di luar. Berarti ada duit nang diulah di luar tu tapanas sedikit nang di dapur. Ada nang nyaman terus di mana aja, babaya baandak kepala guring. Nah, itu dasar pangguring ngarannya. Wa huwa syahrus sabar. Ujar Rasulullah membaca khutbah, bulan Ramadan itu bulan sabar. Nah, bulan sabar. Mbah, oh, tahan kada makan, kada mamam. Saharian makan kada, mamam kada. Biar kayamapa limbah subuh nitu arinya ujan, biar kayamapa misalnya anu, apa ngarannya, antena. Inggih lah, tapi ngaran urang sabar. Ih, kaina haja dulu nang lah, bauntung-untung lah, mudahan panjang umur haja. Kaina mun urang mancatuk dauh, kita catuk jua lah. Nah, itu lah wali lah. Wali ni tahu kah? Buktinya wali-wali nang ada tu bakas siapa? Bakas inya, wa min samaratiz zakar. Wali ni tahu kah ikam? Sayangi, jangan diapa-apai, kasihan. Wali ni pusut-pusut aja, jangan disakiti, dihibur aja wali ni, dihibur. Itu aja. Artinya asal wali. Yo, Nabi Adam ya kada bisi nini, kada bisi nini dimapa Siti Hawa? Mapa handak palihan anak? Ada harat banar tahu lah ni. Ni harat, ni kepala wisa. Kalau urang dipatuk ular, kalau dipatuk tadung, kenapa kalah? Pokoknya menyentuh kita basambunyi satumat, japayakan butuh, kapala butuh tah, lawan tangan limbah japayakan, tapakakan bujur wisan itu, hilang wisanya. Ah, itu git laki-laki ni, apalagi nitu kapalanya sapuakan mintu nah. Itu wisa tu hilang bujur. Apa? Ular tu munnya mamatuk biru ja kalu guru. Git kita ni munnya mamatuk gonol parut. Anu wisanya harat banar. Kalau wisa. Tadungnya harat banar tadung. Minum banyu dulu jua. Kita pembacaan sore, insya Allah Ta'ala hari Kamis kena penutup. Dan malam Jumat, insya Allah tetap aja kita. Ini malam Sabtu kalu lah perkiraan. Nah, jadi malam Jumat pahabisan dulu kita. Hari Kamis pembacaan, malam Jumatnya pulang. Nah, itu tah. Lah, jadi malam Sanayan, malam ini penutupan. Kadada lagi malam Sanayan kan kita. Nah, itu tah. Nah. Jadi ini baredo-redoan aja dulu nang bubuhan malam Senayan ni lah. Nya ada jua nang malam Senayan umpat, malam Jumat lawan Kamis kada umpat, nah baredoan kita. Nang bubuhan jamaah malam Senayan aja nah baredoan. Banyak banar tadi ni, bah, banyak banar ni. Tiga, tiga membawa kemari. Berapa kali tiga? Sikung nusia tiga bawaan. Mbah nitu, tiga beranak. Ayo, berapa kali tiga membawa? Banyaknya sini nih. Hasil daripada nitu jeta kepada tadung tadi jeta nggak gampang-gampang eh. Sayangilah, dihibur aja lah, jangan pina disesakitakan ta. Nah, kalau bulan Ramadan itu bulan sabar, tetap tepat guru eh. Mbak kita sabar, patuh makan bisukan, patuh makan pukul 10 bisukan, patuh kupi lawan rote. Pukul 10 pulang napa? Anu, banyu teh bacampur lawan banyu napa tuh? Kacang hijau. Banyu kacang hijau, kacang hijau dijarang, banyunya aja campur lawan teh gulai. Itu ta vitamin urang nang babini ampat. Pukul 10 siang manginum saban hari, hanyar takuya. Kada gampangan kucambah nitu. Nah, oh, kada gampangan pian. Vitamin banar ta. Burung dara ta munnya melihat napa kacang hijau, habis dihantamnya, matinya burung dara ta bilang gawiannya napa. Kasihan aja nang kada bisi bini nih. Wa huwa syahrus sabri, sabar. Nah, was sabru thawabul jannah, sabar itu tidak ada balasannya kecuali surga, ujar. Artinya, bulan puasa itu balasannya surga, mintu tah, sebab itu bulan sabar. Wa huwa syahrul muwasat, ujar Nabi, bulan Ramadan itu bulan kita tulung menolong. Nah, itu menulungi duit, ya kah? Menulungi badan. Ringkasnya, spesial bulan Ramadan itu kita tulung menolong dibanyaki. Sebab sama-sama tia lapar. Cuma guru ai, mun nang sugih lapar kurang lebih aja. Nang susah nih lapar dimapa? Lapar dua-duanya. Lapar parut, lapar kontong. Jadi nang lapar parut aja, kontongnya sasak, ditetulungi ya nang pina. Minta, nah iya, tukarakan pabukaan, jangan pabukahan. Tadi diumumakan Sabtu tadi sudah baleraan lawan bebinian. Siapa handak maantari pabukaan jurang anjur aja kamari, insya Allah nang pamakannya itu kada batahan, kada habis. Nang tukang makan ini kada batahan, kada habis. Insya Allah, maka besar-besaran cagarnya kita bulan Ramadan ni, jangan kalah urang kita. Bukanya kita bubur kita. Jangan kalah urang, artinya kalah sorong. Sorong nang kalah artinya lawan urang, tahu lah, bubur. Napa? Kada wani bukakan urang nasi tu kada wani. Kada wani kalau pina urang kada makan. Jadi bubur aja. Nang bubur nitu gin, nah, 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 aja. Nah, aja. Artinya apa ini? Banyaknya nih urang datang, tapikir aja bakhilnya nitu. Urang jangan maitihi lagi. Surung habis, mayu kada, terserah. Ini kada maiti. Nah, ini aja sarumahan datang. Kada berpikir, nah, ujar hati nih. Sikung ja ada nang di antara urang sakumpul nang asli nih. Melihat urang datang, sikung ja ada hati nang kada baik nang kaya itu. Sudah am kena pukul. Kena pukul. Ujar Tuhan, git nyawa garang nitu, nyawa gin unda ampunnya, apalagi nitu, bubur nitu unda ampunnya, nang datangan ini unda jua nang manggarakakan, kenapa nyawa pina, kapina nyawa sangkal, anu, parut nyawa mikirakan nitu. Ya. Apa? Bubur, dinyamani buburnya kena lah. Dibuati kena sambal bangun. Di atasnya sambal bangun, sambal goreng. Oh, kalau bubur itu sambal goreng, Beb. Oh. Nah, kantang bairis-iris. Ya nih, daging pulang, dagingnya nang layat. Sakira lawas hanyar hancur di parut. Artinya bubur tu sambatan aja bubur, tapi bilang kada ada rasa bubur. Pun kada rasa daging kadada, asal liur basi. Dinyamani jua pun. Ujar kakanakan karaton, nyamar-nyamar lah jar. Hanya nyaman-nyaman. Nah, kalau tanggal 21, insya Allah nasi samin, iwaknya daging, artinya kada batulang. Ayam, insya Allah. Apalagi malam likuran. Apa? Gair jua ta. Nah, unda aja nang malam ganapnya aja giliran unda kaya. Nya kalau ka sini baganti kula aja unda malam anu aja. Jar si bilang, aku malam isuknya. Malam isuknya pang anang lain aja jar. Nah, mun cagar nang malam ganjil nitu, kena aja artinya sababnya banyak orangnya. Bila malam ganjil tu banyak orang bukaan di sini. Nah, nang bukaan di sini malam ganjil 2000. Inggih, coba pian anu kada kegampangan, apalagi tahun ini banget. Nya kan kada bakurang umat Rasulullah nih. Kaya apa aja umat Rasulullah handak dikurangi kada kawa. Tuhan maadakan kazar'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlaza, ini bungul handak mengurangi umat Rasulullah tu bungul. Kazar'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibuz zurra'a liyaghiza bihimul kuffar, kada kawa. Kada kawa mengurangi nang dua per tiga surga isinya umat Nabi Muhammad. Sepertiga isinya nabi-nabi nang lain lawan umat-umatnya. Sepertiga aja surga tu dibagi tiga. Sepertiga umat nabi-nabi nang dahulu-dahulu, berapa nabi banyaknya Rasul tu? Nabi Muhammad lawan umatnya ini dua per tiga. Kada kawa dikurangi. Kada kawa. Maka sepanjang mata memandang luasnya surga nitu sidin nah. Surga tu alhamdulillah kita, insya Allah kita sudah dapat aja surga. Syafaat Nabi, syafaat wali-wali, syafaat guru-guru, syafaat nih nang silsilah kitab kita ini kan punya silsilah sanad, sanad, sanad itu kan ada sikung-sikung itu kan punya napa? Punya kendaraan masing-masing. Kita masuk di situ masuk. Tinggal lagi kalau dapat rumah nang luas tapi perabotnya kadada. Jadi kita ni menyukuri untuk meisi parabot-parabotnya situ. Rumahnya ganal, bini kadada, sanapa ada? Kamana merujukakan? Jadi musti banyak jua bini, ya Allah. Amun hati tawadu bagus saja. Mun lintuhut nang tawadu, kada kisah. Mapa bakaraut? Semuanya ibadah ini, oh di sana. Ulun mendangar guru urang jar di surga dapat bini, seikung laki-laki dapat bini di surga 12.100. Nang 100 nitu bidadari, bidadari 100 ikung. Guru Ayan masuk surga dapat bidadari 100. Nang 12.000 nini bini-bini nang di dunia sini jua. 12.100, seikung laki-laki bisi bini 12.100. Berapa banyaknya bini-bini nang masuk surga tu lah? Coba pikirakan, coba baca anu tafsir Sawi, Syarah Jalalain di waktu firman Tuhan, hum, apa tadi? Napa nang mutahharun, wa azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Innallaha la yastahyi. Suratul Baqarah aja. Coba situ. Nah, walahum fiha azwajun. Nah, azwajun jamak taksir. Coba buka di sana tafsir Sawi. Tapi jangan Jalalain, jangan Sawinya di dalam itu. Coba di situ. Ada perinciannya pulang. Situ. Ayo mun urang nih pambinian di sana tuh ikam 12.100. Mun 12.100 urang nih pambinian di sana tuh ikam 12.100. Mun 12.100 ya nang ininya minal mutawadiin, apa ada gunanya? Diketeknya banar ya bangsat ini ya. Ini nah ya jadi kita nang tumbang tumbalik baibadah nang sunat nang wajib ini kalau ini tahulah ya qawi ya matin karena nah asal gampangan. Tahulah kekuatannya laki-laki dalam surga disebutakan sakali mendatangi bininya nang sikung nitu nah lah kada malapasnya, kada sing lapasan kacawali sesudah seumur hidup di dunia. Ya ka umur kita nih 100, sakali malukupi nang sikung ini 100 tahun sama lawan 100 tahun kanyanyamanannya. Lawan nang ini kada ada lamah-lamahnya sakali. Lawan nang ini pulang kada uyuh-uyuhnya ini. Nih nang ditumbuk ini, kalau pang pina manggah itu nih kada. Kalau pang sakit banar pinggang ulun kada ada ucapan napa-napa. Kada gampangan ai. Ya ka bahasa Hadramaut aduh. Tahulah aduh? Aduh, aduh itu kalau bahasa Hadramaut tambah. Kalau bahasa kita aduh tuh sakit. Ya ada kisah urang Arab kawin lawan Madura. Bahari Maduranya nih umurnya 14 saja, Arabnya nang kaya ini nah. Anu, itaganya sudah takdir guru lah. Jadi malam pertama itu ujar Madura, aduh. Arab nih aduh, bahasa Hadramaut kan aduh tuh tambah lagi. Apa habisannya mot, inya ajal sampai. Jadi aduh, aduh nitu tadi. Nah, kada, ayo, apa Guru Ayan tahan jua kah? Jadi lalu ada nang manakunakan lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah, kalau kaitu banyaknya macam apa? Kawa jua kah mahabisakan?" Ujar Rasulullah, "Coba makanan ta sapiring, habis kada?" Habis sapiring, ham, artinya habis saja tuh. Habis saja. Ayo. Ayo. Bah, kita kada bajalan lagi di surga itu. Inya kursinya atau ranjang, mun kita di ranjang, ranjang ini bajalan, set, mendatangi ke mana? Napa? Kalu pang lesu badan, ya kalo, kalu pang kencing manis karena kada tapi bergerak, tidak ada penyakit lagi di situ. Harayan di dunia sini mun pina kada tapi bergerak, kencing manis, kencing padas, kencing pahit. Akibat orangnya kada tapi bajalan, kada tapi bagarak, sumbahyang pongoler jua. Coba munnya banyak sumbahyang bagarak kada? Ginjal tu akibat napa? Kurang gerak jua ginjal tu, pinggang tu kurang gerak. Matinya kita terlalu banyak duduk. Lalu misalnya kita handak bahitung ilmu nahu, pendeknya pina handak mamaraki khopat. Nitu, mun kita bakas bagawi-gawi, bagarak-garak itu, bah, marfuun jiddan. Nang itu, nah itu, ropa hukumnya. Nah, alamatnya alif. Asmaul Khamsah. Nasabnya apa? Nasab punya ropa pang. Nasabnya apa? Alif aba. Hon, alif tu cagat kada? Amunnya ropa kan wah pina tatunduk jua sedikit. Nah, inilah nang cagarnya didatangi nih. Surga, alhamdulillah. Uiddat lil muttaqin, sekurang-kurangnya takwa, mangata dua kalimat syahadat. Ya kah? Ya kah? Wa in zana wa in saraqa. Kalau ini, itu sudah. Kan di situ kalau kita mendudukakan husnudzan tah. Mendudukakan husnudzan tah, kita nih bakumpul-kumpul urang Islam, kalau kada hadis ini diulah anu pondasi, kita ini semunyaan lawan urang Islam ini mahinaakan, marandahakan, apa, mencapak, apa macam apa, mencapak kah, marandahakan tah, ya kah? Mun kita kadada nitu di dalam hati kita, aku dahulu bilang diandakin itu, nyawa mun nyawa sarongonan ka bakubur-kuburan ini dulu nah nyawa. Ini dulu. Nah, paribasanya disumpahakan di sini 30 juz. Supaya pahatian itu mandang sorang, mandang urang lain, syahadat itu sudah uiddat lil muttaqin. Tinggal lagi afala akunu abdan syakura. Nah, ini untuk mencari parabut-parabut, parabutnya di dalam surga itu tadi. Mun yang rumahnya aja ganal, sarongonan macam apa kada bisi bini. Bininya banyak, ranjangnya kada mayu. Di mana mandak? Ranjangnya mayu, makanannya kada cukup. Ya kah? Nah, jadi iya nang jadi bahimat baibadatnya supaya di dalam surga tu sugih. Ada kalau keselnya jar, malaikat ni maulahakan apa? Rumah di surga nah, ampih malaikat tu begawi. Arwah julak bari, Husin Qadri bisa jua membaca nitu. Ditakuni, kenapa jadi ampih begawi? Anu jar, barang kada dikirimi urang, mbah tukang nak begawi mun kada ada bahan. Nang manusianya ini istirahat baibadat, lalu ya bahannya kada ada urang gawiakan sana. Bah, mun kita ingatnya, kalau ingatnya nih, ya, nah, munnya kada ingat tu gagilaan. Coba lihat urang gagilaan, apa urang bahasa urang kita sini? Kada ingat ya, kurang ingatan ya lah. Nah, kalau nang jangan kurang ingatan, gagilaan. Urang gagilaan basurban sedang aja. Kada tapi ingat. Nah, ini tadi tulung batulung bulan Ramadan. Wa huwa syahrun yazdadu fihi rizqul mu'min. Dan itu bulan puasa adalah satu bulan yang bertambah-tambah di dalamnya rezeki urang baiman. Asal urang baiman aja, jadi kita telah apabila bulan puasa telah banyak rezeki, nah baiman tak. Apabila kita munafik bulan puasa itu kenapa kah jadi pina baundur pada biasa? Basusah bulan Ramadan tu basusah karena munafik. Lamun urang baiman bulan Ramadan tu batambah rezeki. Nang kada bisa tamakan napa? Kelopon ada. Pantar bulan Ramadan tu, kelopon tu bulan Ramadan aja lah, padahal kada kalo. Durian. Dah, mun Guru Husin Qadri durian tu disuruh diulah sidin jadi ganti apa? Ganti mentega, diharu sidin di nasi, nyaman jua pang. Durian nang manis tuh. Mun babinian teh pulang, pintar pulang nang manis tuh, dicampurinya pulang uyah sedikit lawan lombok, jadinya Tempuyak nang dicacaknya ke situ matan kada medai, ayam besangaja ditacak ke tempuyak, bah sudah. Oh mana, kada tahu lagi bulan Ramadan itu. Masya Allah. Ini parak terus sudah nih. Kada berapa hari lagi kalau kita. Man fattara fi shaiman kana lahu itqa raqabatin maghfiratan lidzunubi. Siapa membukakan urang puasa seikung aja di bulan Ramadan, arti membukakan tadi kita napa? Ya, membari urang pabukaan. Kada mun membukaan urang puasa diwai makan siang itu kada. Seikung aja nah saiman adalah diberi pahala sama lawan memerdekakan seikung napa? Abid. Dan dosanya habis semuanya. Nah, ya nang kita tuh selalu rajin ya kalau lah. Ya nang di sini pian kada mayu guru ya. Bulan tadi suka bulan Ramadan tadi kada mayu. Kebanyakan urangnya handak semalaman, semalaman sikung urang 50 ayo dimapa? Urangnya 50. Semalaman sorang, sedangkan bulan Ramadan paling banyak berapa? 30 aja. Nah, sedang nang handak 50 kan lebihan. Jadi julun mintu aja sudah bahaup. Malam ini si anu lawan anu. Nah, dikawinakan. Malam isuk ini si anu dua. Jadi minta diduakan. Kawa tabanyak bulan nasinya, sabab dikarubutinya badua. Tahun ini kan banyak lagi urang nang bapindah kemari rumah. Banyak lagi, nah bisa 60 labih nih nang kawa membukakan urang. Banyak jua nang kada sanggup bukakan urang, jangan bukakan urang sorong gini. Napa nang dibukakan pada nang itu? Tapi Tuhan ni adil, mun nang membukakan ada, nang cagar makannya kadada, macam apa? Mbah. Ya kalau laki-laki ada, nang cagaran makannya kadada bini-bini. Kan kita ni dimakan babinian aja ya kalo, disulumnya, sulumnya jadi makanan urang. Tuan guru kah siapa kah? Aku maitih banar mati wali guru ni lah. Napa pabisannya jadi makanan urang. Disulum urang akaltu samakata hatta buluaha. Hatta sasengotaha. Nah ini jadi lalakian ni jangan laku sombong-sombong, babinian tu sunyi ja. Sorong ni pina harat di atas, biar di atas ja babinian tapi nda makan nyawa. Ha, makanannya ada gampangan. Nah ini ditelannya taguk bulat. Kalau kada bamamah sabab gigi kadada pang. Jadi ujarnya sahabat, "Ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yufattiru bihi shaim." Kada samunyaan ulun pang kawa membukakan urang sabab banyak nang susah jua. Nah, qala jar Nabi, "Yu'tillah hadza thawab man yuftiru shaiman, man yufattiru shaiman ala madqati napa? Anu labanin au syarbati madqati syarbati ma'in au tamrah." Allah memberi pahala nang tadi, nang diampuni dosa semunyaannya, dapat pahala memerdekakan apa? Seorang abid. Kan kalau memerdekakan seorang abid itu, kita itu kada masuk neraka lalu-lalu. Nah itu, memerdekakan abid kada kawa sudah. Jariah kada kawa sudah. Nah, ada nang sasamaannya malah bertambah lagi dosa diampuni, yaitu membukakan orang puasa saikung aja. Saikung aja. Apalagi sampai 10, apalagi nang 10 ini wali. Berapa pahala orang nang puasa diberikan seperti itu kepada nang membukakan. Lamun nang pahala nang puasa ni wali, berapa pahala puasa wali? Mambari sidin aja, nah ulun maatur pian gasan pian buka di rumah. Ulun kada kawa maambili pian ka rumah, kada kawa. Apalagi ulun tahu pian ini adalah repot jua, tapi kawa nang berak ulu berak ilir nitu. Jadi ulun nih minta makanakan gitulun aja nah lawan pian, ah gitulun aja. Artinya makanakan ini nah, kadanya minta makanakan gitulun pang, salah paham kena. Nah, iya kah? Barangnya nang apa kah? Anu gangan asam kah? Anu sup kikil kah? Panas-panas. Nasinya nasi baras gambut nitu. Kada banyak jua, ya paling-paling setengah piring nasinya. Sup kikilnya setengah piring jua. Nya sidin buka nitu kan inya kawa nang bagancang-gancang jua. Mun bagancang kan, mun gancang-gancang buka tu pecah piringnya. Ha? Jadi jar sahabat, bah, mun ulun kada semunyaan kawa membukakan urang nitu, ujar Nabi, sama aja Tuhan bari pahala urang nang mambukakan urang puasa walau satiguk banyu dingin. Satiguk banyu dingin atawa sahirup susu. Susu aja sahirupan, artinya sesendok halus. Ini kita membari urang sesendok halus susu, pak dikinum sidin buka kada sidin sudah puasanya. Maghrib nih, ya kalo, babuka kalo nang sering-sering tuh, nah. Itu pahalanya sama nang kaya itu jua, apalagi nang sapiring nasi. Apalagi sapiring nasi, masak napa ngarannya pulang, jar? Masak ikan. Oh, masak ikan. Masak ikan. Atawa satiguk banyu dingin, ha, banyu dingin satiguk. Apalagi nang sacangkir nang napa nih, Aqua kah napa ngarannya? Prop. Prop. Siapa ngarannya, sawadah nitu. Atawa sabiji kurma. Nah, sabiji kurma. Sabiji aja kurma, apalagi tiga bigi. Coba, nang kaya itu Allah Subhanahu wa Ta'ala, artinya napa? Manurunakan, artinya apa? Wahyunya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa. Wa man asyba'a shaiman, barang siapa memberi makanan sampai kanyang, bukan ya kanyang urang, baulaman, baes krim. Ha? Napa pulang itu ngarannya nang dibuatinya es buah. Es buah, es krim pulang. Iih. Inya sembahyangan dulu. Nang bagus banar kita lah, imbah tuntung pep, anu kurma sabigi atau banyu dingin, anu, komat sembahyangan dulu. Kada usah bawirid, assalamualaikum, assalamualaikum, hanyar makanan. Jadi kada mangganang lagi. Kalau bisa nang di sini nah kena lah sembahyangan dulu hanyar. Hanyar mahantam bubur. Kalau bisa nang kaya itu, kalau bisa. Mun kada bisa, aku di rumah aja. Ini kita sapalih-palih ta, imbahnya buka sembahyang dulu, asal ada sembahyang hanyar makan. Nah, makannya ini tadi nang sampai ka urang es krim apa itu nih. Barang di Langgar Raudhah ini barang nah, di Musala Raudhah barang dulu mauluakan. Lah, imbah sudah dong dauh. Nah, sampailah waktunya kita berbuka puasa. Iya kah? Ya kalo? Kan mintu kalo ujar tadi kita di Masjid Martapura. Nah, sampailah waktu kita puasa. Nah, iya, bismillahirrahmanirrahim. Nawai, anu itu suruh ngadin ya. Allahumma napa? Laka sumtu. Ya kalo? Nah, ayo sudah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nang tukang bangnya ini, nang komatnya ini, jangan nang lagu nang hari Jumat itu bang, kalambatan parut lapar nih, tau kah? Nang lagu badagas saja. Lagu kahujanan bangnya lawan komatnya, sudah ayatnya tak ada usah, qul ya qul huwallah aja. Kalau bisa nang pahandapnya ayatnya tu napa? Nah, inna a'taina aja, habis. Assalamualaikum, sudah kita bubur nah. Antam, bah bubur apa pulang pisang. Pisang susu. Munnya kada pisang susu, bulik ke rumah dulu. Nyusu. Es krim, es buah. Pokoknya ini bulan Ramadan ini kan itu urang maanjuri macam-macam sakolah. Asal mendangar aja. Es buah, es krim. Wah, ini kan jakanya ada lah es buah, es krim lah, kalau syukur. Ini nang musim salismaan ini katuju banar es, padahal babangkak salismanya. Ih, kada gagampangan. Kalu urang manganyangi pang, nah, kana lahu maghfirah li dzunubihi maghfiratan. Adalah manganyangi itu manjadi kaampunan bagi dosanya seumur hidup. Wa saqahu rabbuhu min haudhi syarbatan la yadhma'u ba'da abada. Allah Ta'ala memberi minum kepadanya daripada air talagaku, sakali minum tapi seumuran kada pernah lagi haus. Gara-gara manganyangi tadi. Jadi lamunnya urang kada kanyang, dosa diampuni, ya kalo, pahala seperti merdekakan apa? Sikung abit aja. Tapi kalau sampai kanyang, wah, ada tambahan lagi. Tambahannya napa? Minum talaga Kausar Nabi. Sakali gin tu lah, kada sing hausan lagi. Wa kana mithlu ajri, dan adalah diberi pahala si nang memberi makan ini, kanyang nih, seperti pahala nang puasa nitu. Nah, yang jaku tadi. Lamun nang puasa nitu arif billah, kan urang arif billah tu ibadahnya lain nilainya pada urang nang alim biasa. Manusia ni ada alim, ada abid, ada arif. Nah, kalau tiap-tiap arif musti alim dan abid. Tiap-tiap abid kada tentu alim banar, tiap-tiap alim kada tentu abid. Kalau sudah arif tu keduanya sudah dirangkumnya. Nang ini nang dibukaakan nih, berapa pahalanya. Tuhan memberi seperti pahalanya arif nitu, puasa diberiakan pulang seperti napa? Nang memberi makan ni. Dalilnya ujar Imam Syafi'i, ya kah? Wallahu yudha'ifu. Dalilnya nang Tuhan manggandaakan, artinya maulahakan seperti nitu jua nah untuk ini, wallahu yudha'ifu liman yasha. Tuhan tu sanggup aja mengganda-gandaakan, Tuhan sanggup mengganda-gandaakan. Min ghairi an yanqusa min ajrihi syai'un. Wa huwa syahrun awwalu rahmah. Ramadan itu adalah satu bulan dari tanggal 1 sampai 10, penuh siang malam rahmat Tuhan mencocor. Nah, nyata ada ja nang kada pakuleh. Ujan rahmat dari tanggal 1 sampai tanggal 10 siang malam. Kada pernah putus ujan itu, ujan rahmat. Wa awsatuhu, tanggal 11 sampai tanggal 20, maghfiratun. Allah Ta'ala menurunakan maghfirah, keampunan. Mun sampai ada menamuni tanggal 11 sampai pukul tanggal 20, ya tadosa ada aja lagi, bah rugi banar. Dosa, anu apa, keampunan diturunakan Tuhan nang saling sempurnaan di dalam 10 malam dari tanggal 11 sampai 20 Ramadan. Kemudian ujar Nabi, wa akhiru itqun minan nar. Hah? Dari 21 sampai 30, Allah memerdekakan urang nang asal tulisannya masuk neraka, lalu inya meminta ampun, maka ditulis jadi urang surga. Rugi banar mun manamuni surga, mun manamuni Ramadan, lah, manamuni Ramadan, rahmat kada dapat, maghfirah kada dapat, itqun minan nar kada dapat, rugi banar. Nah, panuman gawian bulan Ramadan, balum bulan Ramadan sudah manukar latupan, baluman bulan Ramadan sudah manyiapakan karbet. Juaan sudah seluruh Martapura, di mana pun jangan ada lagi nang batembakannya, jangan ada nang balatupannya, jangan ada lagi nang maanu, apa ngarannya itu, kambang sarai. Itu semunyaan gawian urang bukan urang Islam, kada. Kada, itu semua mubadir, gawian setan. Habis. Lah, aku kada terima. Dan kalau ada di sini orang-orang pejabat-pejabat, ayo musyawarah bagaimana caranya kita maampihi. Jangan ada nang balatupan dari tanggal 1 sampai 30 sampai hari raya. Apalagi malam hari raya itu kada bisa batembakan lagi. Jangan balatupan lagi. Jangan main apa? Apa tuh? Kambang sarai lagi, jangan lagi, kita batakbiran, baibadah. Lamun handak selamat, lamun handak mambari malu Datu Kalampayan, handak mambari malu Rasulullah, handak mambari malu ulama-ulama, handak mambari malu urang-urang nang baibadah, silahkan kerjakan sebagaimana nang sudah-sudah, silahkan. Pasti Allah Ta'ala akan bertindak. Ini sadar semunyaannya. Ditonton jangan kalunya ada manggawi nitu. Siapa ada bisi anak buah tangati, nahi mungkar. Ya kan? Apang pina nang lain tapi ada basuara, ulun barang basuara. Ya lah, kada batahan jua. Dipukuli urang, bah, hanya mukuli ya. Urang ayang, ayang bahabis. Ayang bahabis urang. Ya kalo. Wahdaniyat urang lagi bisi sikungannya. Ayang ya urang barataan. Ayang barataan. Diasi aja buntung batuah ai barataan. Insya Allah doa kita sumbahyang hajat di saban malam kabul. Insya Allah kita sugih barataan. Habisnya aku mendoakan sumbahyang hajat wahini dalam sujud air mudahan sugih barataan aja. Dalam kubur gin munnya susah kada nyaman. Ya Allah, munnya kada sugih kada tapakai duit urang. Urang minta simpanyakan duit, tapakai duit urang kena inya saurang kada sugih. Ba urangnya managih kena, sunyi. Kena aja, kena, kena, kanapa jadi kena, kena? Tapakai kanapa? Nah, ini akibat kita nang kalu pina kita kada sugih ini bisa kaya itu ta guru ai ta. Atau mamutar duit urang, diputar, diputar duit urang kalu pina mauk. Ya Allah lah. Hah, iya kah? Nah, ini misalnya aja nih, misal, sepenjadi bisa jua pang. Ini secara umum lah, bukan secara khusus. Ai. Ingat kalu kisah Jabir. Jabir radhiyallahu anhu umpat bagawi jua waktu perang Khandaq. Ya kah? Kita rasa melihat nah. Rasulullah tu bagawi jua manabuk sampai ada batu nang saling karasan, kada kasanggup sahabat ni mamecahnya. Rasulullah turun, tak pecah. Kan hebat kalu Rasulullah tah. Sapalipit tah hebat ditulung Tuhan. Kemudian Rasulullah maambil batu, masukkan di sini. Artinya lapar, diganjal lawan batu. Jabir melihat. Nah, sahabat nang lain melihat jua, tapi apa daya. Jabir ini inya urang bahari guru nang diparhatiakan tu guru. Semua sahabat, artinya murid, kadada matanya ka lain, musti ka guru. No. Melihat keadaan kaya apa guru, kaya apa guru, kasitunyaan ada kita ni kada. Kada melihat guru lagi, ingga melihat sorong aja serumahan. Guru kada ingat lagi kita. Nah, itu nang tasalah kita ini salah. Kalinya nang anu salah. Salah banar urang melihat. Sumbahyang kan melihat Nabi jua urang bahari mata, melihat Nabi jua yang jadi riwayat Nabi sumbahyang begini kan melihat dah. Melihat ka guru nih, kaya apa guru? Munnya gurunya bagus kan umpat bagus, mun gurunya kada guru lah, mun kada bagus lah. Lalu nah mengajar batuk Jabir, ya Rasulullah permisi nak bulik setumat ada hajat. Ya, ya bahasa kita kah? Bulik ke rumah. Ada bisi anak kambing, anak kambingnya haraguan anaknya jua, ada bisi anak gondol sikung, halus sikung. Nini nang inguannya kan Arab tuh inguan kambing biasa kan, kita sini kan ayam kalah. Ayam kalau rajin lah, ini ayam siapa? Ayam Amat. Umpannya ayam Amat, ini apa? Oh, iya. Itu kalau kita di sini itu kambing. Nah, datang Jabir kada bekisah lagi, ambil kambing tak, padahal nih kesayangan anak, tak sumbaleh, kuyak, ya kah? Mbah dikuyak, nah silakan lawan bini. Ada bisi napa? Anu gandum sedikit, sedikit diulah roti, nang bini mulahnya. Lah, diulahnya. Kemudian ujar Jabir, nah lah ikam siapakan nah, aku handak bakiau Nabi menjamu. Inggih, jar nang bini nih, tulak ah. Babai tulak ke sana, anaknya nini nang gonol tadi melihat, anak nang gonol melihat abahnya nyumbalih kambing, anak nang halus kada melihat. Lalu nang anak nang tuha bapander lawan nang halus, ikam melihat lah abah nyumbalih kambing kada? Nah, ikam handak lah tahu, coy ikam barabah. Barabah nang ading ini sumbalihnya. Masumbalihnya mencocor darah menggerong, menggerong cocor darah. Nang kaka ini takutan melihat darah mencocor lawan menggerong, buka taranjah api timbunan nang cagar memasak tadi. Malatup pulang awak mati. Mati kena api. Sikung mati disumbalih nang sanak, sikung apa? Mati kena api ketakutanan. Nang bini tadi tetap aja bagawi. Anak tadi diberasihi darahnya, diberasihi bakas nang anu habu-habu tadi lawan apa? Harang. Sudah berasih, andaknya dalam kamar, diselimputi keduanya, tatayakan keduanya, mati keduanya. Tenang aja, bangun kita jangan mati, sakit parut aja anak, pre mangajian. Nang sakit parut tuh anak sakit parut aja, kada apa-apa jua, sakit parut banar aja masuk angin. Ini mati lo tetap. Jadi ya Jabir, ya Rasulullah ulun pun nah handak meundang pian, nah, bawai urang nang pian kasihi. Nah, ada kambing anak sikung, lawan apa tadi? Anu gandum sedikit, artinya bisa aja Nabi nih nang gandum sedikit berapa bigi lah rotinya. Anak kambing berapa adalah irisannya. Rasulullah nih lalu pidato ya. Eh, semua istirahat dulu bekerja, semua, semua. Semua istirahat. Kita ke rumah Jabir. Berataan ada undangan uma Jabir. Jabir ini kan sudah yakin guruku ini guru, guruku ini guru, guru ini guruku. Artinya kada ragu-ragu lagi. Pabila sudah nabi tu nabi tadi pang, urang punya mukjizat, urang macam-macam tadi nang kun fayakun tu pang. Kun kata Allah, fayakun kata Muhammad, jar urang bahari, artinya dikabulakan Tuhan git nabi nih. Ya kalo? Semuanya betul sudah. Datang ke rumah, hibak datang, ujar nang bini, macam apa bapandar tadi? Macam apa bapandar tadi? Artinya itu yang dipadahakan nang cagar disurung sikung napa, anak kambing, nah anunya sedikit, sidin bakiau berataan, sidin kan, kada batahan kita. Amun sidin nang kada batahan. Om, yakin jua nang bini. Nya nabi pang, lain cara misalnya Guru Ayan aja. Berataan kita sekumpulan, Guru Ayan balum tentu ne keluar kah keramat sidin kada kah. Munnya kada keluar iya ne, nah ampun rumah hilang. Sekalinya di bawah napa? Ini pokoknya boleh anyang pak. Di bawah nang di dapur tu namanya. Di bawah atang bersembunyi supan kada mayu. Ujar Rasulullah masuk 10-10, sabab rumahnya halus saja. Rasulullah sandiri nang mangautnya. Mbah dikaut kasingunaan, bariga semunyaan makan kanyang berataan, kada bauna-una. Nah ini mukjizat Rasulullah. Artinya mukjizat itu tanda nang beliau tu bujur-bujur Rasul. Nah, ya kan? Tanda kebenarannya. Mayu. Kemudian, lalu ujar Rasulullah, Nah, apa ada lagi? Enggak, enggak. Ayo Rasulullah pian makan diatur, kasihan pian. Rasulullah baluman merasai napa, mangautakan aja. Ham, kaya itu ya nih urang jadi guru badudi. Ada kita ni lah jadi guru jua pandahulunya mahantam atinya. Gurunya badahulu makan, madai pina aja surang badudi aja. Sudah. Ham, jadi kita ni salah aja, salah aja. Jadi kapala gawi ni sakalinya kapala mamakan badahulu, bakanyang-kanyang. Ah, nah itu sudah. Ujar Rasulullah, anak ikam mana? Ini anak ikam mana? Jadi jar Jabir, makan aja pun sudah, makan aja, kasihan lapar pian. Kada, aku kada makan kada lawan anak ikam, bulik ya ka dapur. Umanya, umanya, Nabi kada mau makan mun kada baimbai anak kita. Aku gin hanyar jua ingat lah lawan anak, jar Jabir nah, mana anak kita? Anak kita guringnya, nyanya banar guring. Padahal lawan Nabi. Jadi anu ya Rasulullah, makan aja sudah pun, anak ulun guringnya. Wallah, basumpah Nabi, aku kada mau makan kecuali baimbai anak ikam. Datang pulang Jabir ke dapur nah, basumpah Rasulullah kada mau makan kada kita. Jadi jar nang bini, hadang dulu nah, aku ada sebuting nah masalah nah ini. Aku nak batakun ikam, kalu urang talah manitipakan barang lawan kita, datang ampun barang handak maambil, bulihkah kita kada maunjuk? Ujar nang Jabir, jangan. Mun urang nang ampunnya handak maambil, unjuk. Napa kada diunjuk? Mun urang handak maambil, unjuk. Napa jadi kada diunjuk? Mun urang talah maambil, unjuk. Napa kada diunjuk? Mun urang talah maambil, unjuk. Napa jadi unjuk? Mun urang handak maambil, unjuk. Napa? Ham, iya banar kaset nang rusak talah. Kita bulik-bulik tah. Padahal taukid talah. Nah, mintu tah. Anu, jadi ujar nang bini, mintulah. Mun nang ampunnya ni lah maambil, lalu diunjuk lah. Iih, nah, sabar-sabarlah. Anak kita diambil Tuhan sudah. Matinya keduanya. Masuk kaya ke dalam, dibukakan. Bujur jua, sudah mati. Sudah, ya Rasulullah, makan aja pun. Makan aja, anak ulun nyanya banar guring kesinggarakan. Wallah, aku kada makan kecuali anak ikam. Nah, jadi Jabir masuk ya. Sakalinya bah masuk nang kadua. Ni anu ni bagarak. Bagarak tutupnya ini bagarak. Basuara pulang krek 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 krek, bagaya. Ujar guruku bageritikan apa? Katiak, hidup, hidup keduanya. Nah, mukjizat. Mukjizat mahidupakan urang mati dengan izin Allah jua. Dan kadada babakas lagi, nang bakasnya kadada, nang bakas nang malatup tu kadada. Nah, itu tadi lalu didudukakan Rasulullah di sini sikung, sini sikung. Makan eh. Ya tak tuntung makan aja, tak ada sing unaan jua. Nah, itu tadi tah. Nang kaset rusak tadi tah bagus nih tah. Kalau nak maambil, unjuk. Nah, kada ngalih lagi kita maurus. Kada dituhmah urang macam-macam kita. Kalu mati takajut kita, macam-macam urusannya. Ya kalo? Nah, nah. Oh, ujan aja ujannya. Tuhan pang menyuruh. Munnya Tuhan nyuruh ujan aja. Amunnya ujan itu kada disuruh Tuhan, baalih-alih nyawa. Ini wali-wali banyak di sini nih. Tapi walinya tahan baujan jua rupanya. Wa man khaffafa an mamlukihi fihi a'taqahullah minan nar. Barang siapa maentengakan daripada anu abitnya di bulan anu Ramadan, dimerdekaakan apa? Iya, daripada neraka. Jadi kita lamun ada bisi sasuruhan tu jalah, ada bisi jongos nah. Bulan puasa tu dikurangi gawinya, dientengi gawinya, gajihnya aja dinaikakan. Nah, ini lamun ikam taparung jadi bos, ya kalo, ada bisi anak buah, misalnya kita ada bisi toko ganal, lalu banyak situ karyawannya, karyawan kah? Karyawan kah? Lamun laki-laki karyawan, mun bini-bini apa ngarannya? Karyawan te. Nang si te ini nih nang bisa nang tembak nih. Nah, ini nah jin daur rumah tangga nah, kalau karyawan te ini nih. Nah, bahkan namun dah, ini kada batatembakan, ini peluru hambur. Peluru hambur aja. Nah, harus ini gawiannya dikurangi, dientengi, gajihnya aja nang dibanyaki. Mun kaitu, apalagi nang jadi jongos di rumah bini sendiri, napasiakan baju kita, bamasak, anak kita ke pasar. Ini seharusnya kita itu mesti Jangan tapi banyak gawiannya bini ini, dan anak mintu jua, malah banyaki bersedekah lawan anak buah itu. Tausiah lil iyal. Paham? Bulan Ramadan coba. Coba aja karena kita dientengakan Tuhan jua. Kita tuh enteng, merasa enteng. Kalau kita itu memberatkan lawan tanggungan kita, maka Rasulullah bersabda, "Man waliya min ummati syai'an fasyaqqa alaihim fasyquq alaihi." Hah? Nah, ini kita takut doanya Rasulullah ini. Kemudian apalagi ujar Rasulullah, banyak-banyak kamu di dalam bulan Ramadan itu mengerjakan empat perkara nang mulia. Dua perkara yang kamu meridhoakan akan Tuhan, yaitu membaca asyhadu alla ilaha illallah, astaghfirullah. Adapun dua perkara yang kamu itu kada cukup-cukupnya, yaitu mahajatakan terus, yaitu minta surga, lepas neraka. Jadi asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Jannata bacaannya. Ujar guruku, ada bahari urang nyambat bawakop membaca as'alukal jannah, lalu ditampelengnya jalih kawal. Wa a'udzubika minan nar. Tampelengnya. Sababnya kawal ni bisi bini ngarannya Jannah. Jadi as'alukal jannah, sakannya memenderinya bini nyawa nang Jannah tu unjuk lawan diunda, unda pinta aja lah. Padahal urang as'aluka lawan Allah. Kapnya ni kan lawan Allah, sangkannya kawal as'alukal jannah, unda minta Jannah nang bini nyawa tu lah, tamparnya lalu. Jangan mun as'alukal jannata, nah selamat. Wa a'udzubika minan nar. Guruku tu loco jua. Loco. Tapi bidik, arti bidik tu kasyaf. Sintu pas bisa dimapaka jalan kita tang jadinya. Marigup halalu. Kana pas pintangan nang di tetangahnya. Wa tata'awwan min. Wa minha, di antaranya lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "U'tiyat ummati khamsa khisal fi syahri Ramadan." Umatku diberi lima perkara di dalam bulan Ramadan nang tidak diberikan perkara itu kepada umat-umat bahari. Pertama, khuluf famis shaim athyab indallah min rihil misk. Bau mulutnya orang nang puasa itu nanti di akhirat menjadi minyak wangi yang luar biasa. Nah, oleh sebab itu makruh kita basikat gigi sasudah gelincir matahari mintu jua. Lamun sebelum gelincir boleh kalo. Sasudah gelincir matahari jangan basikat gigi lagi, biar aja sama baunya. Itu ada artinya bau nitu. Om, kalau urang nang kada tahu di agama talah bilang basikat gigi terus. Nah, inya kada tahu di agama. Kalau urang tahu, apabila sudah tengah hari itu sampai jangan basikat gigi lagi. Ini penting, bau ini jadi minyak harum kena di apa? Ini itu. Indallah tadi. Apalagi jar, wa tastaghfiru lahum malaika hatta yuftiru. Selama kita itu puasa mulai subuh tu lah, puasa terus sampai dong dauh maghrib, Allah Ta'ala apa, malaikat seluruhnya memintakan ampun. Padahal malaikat itu bukan wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, banyak banar kalo. Doanya malaikat sikung aja dulu kabul, sikung aja gin kabul, apalagi sehabisnya malaikat tu jama. Han, kada malakun, kada, malaikah jama. Habis untungnya urang puasa. Kitanya puasa, malaikat nang bahabis tu, ya Allah, beri keampunan urang nitu sampai puasa. Sampai buka. Sampai buka nang maghrib itu. Hamun kita lah kada ingat di hadis ini nah, iya puasa tu tasahambar. Ada nang rasa manangis, umanya berapa hari lagi lapar udah lah, iya ini nah. Iya. Munnya kada nang kaka ini, wa tusaffadu fihi maratus syayatin, dan diikat, dipasung sabulanan Ramadan syaitan nang nakal. Nah, iya nang jadi kananakan tu wani banar malam-malam bajalanan tu nya hantu diikat, sabaharian sudah mandangar tu hantu diikat. Tapi sabulanan Ramadan aja mbahnya pak hari raya dilapas. No, kada gagampangan urang bakas diikat. Lalu dilapas bukah ka Sakumpul, bukah ka Tunggulirang, bukah Kampung Melayu, bukah ka mana Pakoman, bukah ka Keraton, bukah ka mana-mana bukahnya. Inya maharu-haru, maharu, bukah ka Surabaya, maharu-haru. Bukah ka Madura, maharu-haru. Jadi lalu ada nang badauh tangah malam, ada nang melihat bulan pukul 2 malam. Daur hantu, daur banar bakasnya diikat, dilapasi hamuk ya lalu pas tu kamarinya mendaur. Ada nang batembakan, ada nang bacucul macam-macam. Iya nih, nih. Ada nang nah badabuh napa? Badabuh belek membelek, nah bermotor. Pokoknya malam hari raya itu setan balapas. Urang bakas diikat balapas, napa dah maharu-haru banar. Sudahnya subuh. Kan kada kisah lagi lamun bulan puasa subuhnya, bah, tamam. Kanapa? Limbah sahur. Ujar Habib ngarannya itu hamba parut di Habib Salim. Nang jadi bangun ya, kanapa handak basahur aja. Tabalujur sahur parak subuh ayu ya. Buktinya mbah malam hari raya, imamnya gin kada turun lagi. Kanapa jadi kada turun? Narima jakat sampai pukul 3. Ya kah? Ya kah? Kada kah? Maka warasatul anbiya, Nabi kada maambil itu, kenapa selalu maambilnya? Ham kali di situ terluput aja tah. Di situ tah kita terluput aja tah. Di situ tah. Di situ terluput aja. Cucuk lamun masyarakat kada nang katujunya, apa menang hak inya modelnya sorong makan. Ya kalau aja lah, tiga ikung aja diterima, tambah itu tutup ai rumah nang lainnya untuk ulun jiran-jiran itu pulang. Jadi kita tuh ada jua memberi kesempatan orang lain. Cukup aja kita misalnya ada amplop sudah sedikit-sedikit ya kalau lah, memang basasalaman nang hari-hari malam ini. Ya kalau aja kada usah dipalar lagi itu. Nah ini nih tepaut teh jadi lo nang katuju nang maambil buah tahun ya lah. Biar berhak jua kita menerima, apa salahnya kita bakalah? Apa salahnya kita bakalah? Nah, apa salahnya? Allahu Akbar. Dan jakat fitrah itu apa jakat? Jakat itu boleh aja nang menerimanya napa sabilillah. Ya Allah, seperti masjid, sekolahan, bola jambatan. Ya Allah lah. Ya Allah lah. Nah, itu boleh aja. Bah aja nang menerima jakat itu mesti manusia batangan. Sekolahan tu batangan lainnya, batangan jua wakilnya. Batangan ya kalau itu. Mbah macam apa mun ya kalau lah, coba ikam pikirakan. Siapa nang hokon maulah sekolahan mun kada kaya itu? Tapi hati-hati ja pulang nih, banyak masuk kena duit nitu, separuh ke kantong guru. Aturannya kan ada catatan, sekian jakat fitrah, jakat anu masuk kepada guru ini, ya Allah, untuk Darussalam, ya Allah, tukarakan ke rokok sekian, ini kan mesti ada, ini sunyi, sunyi kada ada anunya, kada ada beritanya. Lalu nusia ni mantuhmah, beh, biar dasar warik turun ka makanan. Nah, kita ni lah, jadi sambil bapikir-pikir jua. Harus ada napa pesip, pesip napa jua tuh? Pesip napa? Pesip. Nah, tulisan tuh aja disimpanin tuh, nah ada nang napa pesip. Arsip, ya arsip nang alihnya pesip ya. Ini ada ya kalau lah kan mintu tadi orang ya kalau jadi supaya jangan ada tuhmah jar bahari ya kalau lah. Ya kalau nah itu supaya jangan ada tuhmah. Anu, alhamdulillah kita ini kalau Allah Subhanahu wa taala itu masih memberikan taufik hidayah kepada kita, memberikan petunjuk kepada kita, ya kah? Ya kalau lah supaya kita ini nang artinya ada nang pina tapina nang tersesat tapina jadi baik, keluar daripada kesesatannya. Ya kalau nang takhilaf sekira kawa jua ampih hilaf. Alhamdulillah selama Tuhan masih mau lagi napa? Ya kalau lah idza aradallahu bi abdin khairan bassarahu. Bi itu khairan sudah, kalau bassarahu itu kan khairan sudah. Nah, apalagi jar anu wa yuzayyinullahu ta'ala kulla yaumin al-jannata. Nah, guru, surga itu bertambah terus perhiasannya, sebulanan tuh bertambah aja. Wa yaqul, ujarnya surga. Anu ujarnya apa? Ujar Tuhan, yushiku ibadi as-salihun an yakuffa anhum su'al adza, yaghfar lahum fi akhir lailatin minhu. Kada gagampangan. Artinya, semoga hambaku nang soleh itu, artinya napa? Anu kada dapat gangguan apa-apa dan diampuni anu akhir malam daripada mereka itu. Qila ya Rasulullah, akhir, apakah malam akhir itu Lailatul Qadar? Qala la, bukan malam akhir itu Lailatul Qadar. Walakinil amil innama yuwaffa ajrahu idza qudiya amaluhu. Tapi artinya orang begawi itu kan biasa selesai gawian sempurna balasan. Ini kisah bekeridit nih, orang begawi banyak habis gawiannya kan, ya Allah, habis ya bayarannya semuanya jua. Nah itu tah. Jadi diampunilah artinya dosa seluruhnya pada malam nang akhir itu tadi. Ya mudah-mudahan kita sebeluman anu Sya'ban ini Allah menolong kita untuk membersihkan daripada nang penghalang-penghalang rahmat dan maghfirah itu tadi. yang disebutakan di hadis-hadis itu tadi. Yang mudah-mudahan Allah memberi taufik pulang kawa kita melaksanakan ibadah di malam nisfu Sya'ban, kalau bisa semalaman tadi, dasarnya tadi ikhlas, kemudian seterusnya mudah-mudahan Ramadan kita kawa melaksanakan adab-adab yang wajib atau yang sunatnya dengan kudrat iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan syafaat Rasulullah dan aulia-aulianya semuanya. Dan selain daripada itu, ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf kepada jamaah malam Sanayan. Sabab ini malam Sanayan penutupan. Terserah Tuhan kena apabila sambungannya kada tahu. Jadi ampun maaf aja lah kalau pina ada kata-kata atau ada perasaan atau ada anggapan atau ada laku tingkah nang artinya rasa tersalah tu nah, itu harap supaya dihabisakan kita berataan berampun maaf. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita taubat yang nasuha. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma arina nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna. Allahumma astur uyuba muallimina wa anna wa la tadhhab barakati ulumina anna ya muhawwilal ahwal hawwil halana wal muslimin bi ahsani hal. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah.